Mal kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ mi ni̱n diɔ̱k ti bi kɔn ruac kɛ kui̱ riɛ bani. Riɛ ban tin kɔn bi kɔn ruac thi̱n ɛ a, kɛ ä, kɛ ä, kɛ ä. Kɛn ti kɛn kɔn bi kɔn ruac thi̱n, kɛ go̱r yɛ banɛ ŋa̱c ɔ ti ti dɛɛkdiɛn ɛŋu. Ɛn dɛɛkdiɛn banɛ jɛ ŋa̱c, mi go̱r kɔn a, a mi dee kɔn kar, kar. Dee kɔn tuar, kal, thal, kɛn ti kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ rep thi̱n cɛ kɛ pal, ɛnɔ. Dee kɔn ŋa̱c ti ti naŋ kä kɛ a. Mi kɔn guic kɔn ä, ä mɛ, dee kɔn ŋuan kɔ̱kiɛn dee kɔn jek, ci kɔ dee kɔn kuäär. Okay. Pɛl. Kär. Okay. Ti ŋuan kɔ̱kiɛn bi kɔn kɛ la rɛc kɛ kuäär kɛ pɛl kɛ kär kɛ ti ti kɛn kɛ dɛɛ kɛn diaal ti wanɛ kä mɛ lɛ diɛn. Dee kɔn mɛ diɛn dee kɔn la thi̱n cɛ kɛ canɛ kɛɛr, kɛɛr, kɛɛr ti̱ti̱ kɛ ti dee kɔn kɛ guic, kɛɛr, kuäär, pɛl, kɛr, kɛɛr, ti kɔn kɛ kɛɛn, kɛɛn. Wanɛ kä ɣä. Okay, ɣä. Ɣä kiɛ ɣä dee kɔn dɔ cɛ kɛ kua̱r. Kua̱r. Dee kɔn ni like, dee kɔn kɛ kɛn yɔlɛn. Lak. Ŋäc kɔn ti lak ti thi̱n. Lak. Ka̱n. Ti ka̱n thi̱n. Lak. Ka̱r. Ti kɔn ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ kui̱diɛn kɛ dee ti. Ɛn rɛy ban ti ti kiɛ rɛy ban da̱ŋ diɔ̱k ti, dɛɛkdiɛn go̱o̱r dee ran a ŋa̱c. Mi ca tuɔm ni wi̱cdɛ ba ɣä. Mi ca tharɛ ca jɛ kɛɛk cɛ kɛn mi ti ni a ca tharɛ kɛɛk ba cɔl ɣä. Ti kɛn kɛ dɛɛk, cikɛ kɛɛl. Mi ci dɛɛkdiɛn ci ŋa̱c derɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn mandan go̱o̱ri gɔ̱ri kɛ thok Nuɛɛri. Ɛn derɛ dɛɛkdiɛn kɛnɛ ti derɛ go̱o̱r derɛ ŋa̱c kɛ riɛt in kɔn tin cɛ gɔ̱rkɛ kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ. Mi go̱o̱ri jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ dɛɛkdiɛn derɛ ŋa̱c bä dɔ̱ŋ a ji̱ ram mi go̱o̱r derɛ kuën mi gɔaa derɛ ŋa̱c kɛn kuën ŋuan ti ti. Derɛ go̱r bä ji̱n, derɛ wä kä Bible, derɛ luɔtdiɛn gɔaa derɛ wä jek thi̱n. Kɛn jɛn gua̱dan derɛ tɔt tin kɔn kui̱ci, derɛ ŋa̱c. Nɛmɛ cɔal a, ɣä, ɣä, cɛ kɛ kua̱r, lak, ka̱n, lak, ka̱r, bia tekɛ mal.